Ye, apa benar nggak betah ya pakai ya? Hah? Gimana? Udah segeran? Ya. Kak ngapain tuh? Kak, sibuk ke jendela. Ya kak. Ya dek. Adek kan apa udah resah ya sama infusnya ya? Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangannya. Ayo angkat tangan. Ye, pintar. Udah, senyum. Oke. Oh ye, gimana tuh mukanya? Nangis ya, pengen coba infus. Pengen main ya kayak kakak ya. Gitu. Kakak bebas. Jadi, ini ganti popok kakak dulu. Enggak usah bawa kakak. Mau bawa? Tuh, biasanya kamu jawab gimana? Jawabnya paling kecil. Paling kecil baru kamu ya baru lahir kemarin. Pinter ya makan sendiri kakak. Pak, makan. Enak kan? Suka? Enak? Kakak. Kakak main apa? Hai. Betul-betulan. Susah-susah pergi bel. Senang gimana? Klik-klik aja. Dah tengok. Nggak deh, yogurtnya. Ya, udah habis. Udah habis dah. Udah habis yogurtnya. Ya. Nampak Maya? Mau di ronsen ya. Kakak. Dek. Satu, dua, tiga. Emang mau kemana? Pakai sepatu. Waduh, udah bisa pasang sendiri satu. Wow. Yeay. Bisa? Bisa? Emang Kak mau kemana? Emang Kak mau kemana? Dipasangin. Oke. Oh, nyangkut. Bisa nggak? Oke. Bisa nggak? Dibantu? Kok yang satu ada kakak bisa pasang diiketin. Wow, bisa pakai sepatu sendiri. Pintar. Kamu kemana sih? Adek, jangan. Sayang satu. Adek udah sembuh. Sayang tuh, yang ini. Sayang satu. Sebelah situ. Sayang satu. Sayang satu lagi. Gak mau. Ada suster bersih ya. Makanya serius ya. Peres. Diperes-peres. Ya, kira-kira udah capek belum ngepel? Ngelap? Oh belum, oh ya lanjut, oke. Ada tunggu, ada duduk aja sana. Kan udah dibuka sini itu, kain sajadah itu. Ada pakai itu aja. Yang ini basah, ada sakit, ada duduk situ. Iya, yang duduk adek. Ini kakak nggak apa-apa. Udah. Oke. Oh, Bude Lasmi. Bukan, Bude. Mari kita telepon. Buat mirip ayah. Oke? Ih, ini loh betulin. Mirip ibu atau mirip ayah?
Fotonya kebalik. Gini. Oh, nggak mau. Oke. Istirahat ya. Oh. Pakai selimutnya bagus. Oke. Pil, oke. Cepat. Wow. Ada gelisah. Ada gelisah. Habis kerja berat tadi ya. Ya. Sebentar deh. Adek, ini Kak Ila mana nih? Kak Ila udah bangun? Kenapa? Jangan bergerak. Duduk ya, pintar. Duduk ya. Bobo. Dia nggak bobo, tiduran. Pakai bantal. Bobo ayo. Bobo. Oli mau duduk di situ. Bobo ya. Ntar lagi makan ya. Biasanya masih ada sih. Beliin apa ya? Buat Ila mau apa Ila? Ila mau apa? Ila mau makan apa nak? Nggak bosan telur ya? Semalam telur aja terus. Ya. Wah kita beli bagus ya. Hot band Ila mau? Masa makan nasinya karbo mulu sih kak? Yogurt udah kemarin ya. Buka bisa? Bisa. Bisa nggak? Wow, pintar. Oke, sini. Satu lagi. Hati-hati tangannya. Oke. Be careful. Oke. Bisa? Mau ibu bantu? Oke. Yeay, pintar. Saya bukan satu lagi ya. Jatuh ke sebelah. Selamat pagi. Ya kak, kak buka jendelanya kak. Lihat dong rambutnya. Oke, selamat pagi. Alhamdulillah ya kak. Up. Oke. Hati-hati. Jatuh. Kakak mana? Adek mana? Adek ini. Ini siapa? Adek nak. Yang itu kakak. Kakak lagi buka jendela. Ini apa? Yang mana nak? Kakak. Si kecil lah pakai itu. Kadang iya deh, besar tangan dia sifatnya ya. Ini ya. Bisa nggak? Aduh jatuh makanannya. Aduh. Oke. Mau minum nggak? Udah enakan dek. Bisa makan sendiri ya. Oke. Mau apa? Minum. Minum. Oh, kucing, meong. Mana? Kucing. Mau minum? Oh enggak. Udah biarin pitanya, kan cantik mah. Cantik.
Dikasih ya? So, siapa yang ngasih tadi tuh? Iya, dikasih sama ini. Dapat hadiah pita-pita ya. Dijepitin di tempat makannya. Bayi. Ada bayi. Hihihihi. Ada bobo dek, Kak. Anak aja tuh. Udah mandi ya. Kakak, gimana kak? Kakak. Sakit tangan kayak gitu. Oh. Jangan ditabok. Ya, jangan. Ada sakit adek. Udah ya, main sama ibu aja. Jangan ditabok, adek. Enggak disuntik. Enggak disuntik, kasih dingin-dingin. Kasih dingin-dingin. Kasih dingin-dingin. Apa-apa, nak. Ini nggak habis nggak apa-apa ya? Apanya? Yang cairan yang itu nggak habis. Enggak apa-apa. Masa sebentar Ini agak sakit nih ya pas ditarik ya. Satu-satu ya, dibuka satu-satu ya. Sakit ya. Dari dokter udah oke kan semalam kok, Asus? Udah Udah boleh udah bilang. pulang. Nanti dilepas dulu. Tangan aja udah bebas. Dilepas satu-satu ya. Tarik nafas adek. Oke. Adek enggak adek jalan. Ingat enggak? Jalan enggak? Ayo jalan. Anti slip. Ini kenapa? Ingat ya ibu beres-beres dulu ya. Kan yang diminum kaki ini ya. Oh ya, yang buat ini ya. Diminum kaki ini. Ayo jalan. Udah ingat enggak jalan? Bingung ya. Ini ya. Ayo pergi sama. Ini. Nager. Ini ya. Ini ya. Sini. Oke. Adek cewek. Dadah. Ini. Pulang, biar Ade bisa keluar, nanti Ade ditahan satpam loh. Oh ya udah mau dipakai aja. Mau dipakai Ayo, boleh. ayo potong dulu. Oh iya. Oke, iya. Potong aja sayang, maaf ya. Iya. Iya, maaf ya Iya, sayang potong ya. dulu ya.